Ok guys, bienvenidos a my channel, a mi canal. Pues aquí está el carrito que como que anda bien y que no anda bien. So, vamos a chequear vamos a ver si podemos arreglarlo, vales. Vamos a... Ay, no, es que está muy frío, vales. Ok, pues vamos. Vamos a ver si es cierto que en el Capulín espantan vales. Si escuchan ese ruidito, pues si por ahí hay un mecánico que sepa qué es eso, ese ruido, no sé de dónde venga, vale. Pues ahorita vamos a ver qué rollo. No quiero calentar mucho aquí con cuidado de no meter mucho los dedos. Sí, porque no sé si... no sé qué es lo que... Pero sí, quería mirar la agua, pero esta se siente muy vacía. Con mucho ruido. Ya miro algo como que bueno, lo vamos a apagar para que no se caliente mucho. Vamos a prender el aire acondicionado. Pues sigue haciendo el mismo ruido. Pues no sabemos, vales. Vamos a ver qué podemos hacerle. Pues ahorita lo primero, ya traigo el taponcito de aquí que se había caído, vales. Pues ahorita voy a quitar esta parte de aquí. Luego voy a quitar la banda. Y voy a darle vuelta a las poleas a ver cuál es la que... Pensaba que era el termostato, pero ahorita está cargada esta y esta. Y si puedo mirar como que le hace falta algo. Aquí también, o sea, no sabemos. Bueno, guys, pues esa va a ser la tarea. Es que no tengo que menearme, pues mi camioneta no aparece, vales. Pero sí vamos a ver qué. Pues aquí líquidos están bien, aceites, todo está bien. Nomás ese ruidito. Y pues vamos a ver. Además, pues vamos a quitar este tapón que le había puesto, vale. Hoy está bueno. Este me lo regaló un amigo, vale. Bueno, hay que quitarlo y adiós. Pues ya me llegó el otro, vale. Vamos a ver si es cierto que es el mismo. Entonces la parte que encargué es china, vale. Si el carro es japonés. Vamos a romperle, a ver.
Es que no sé, por ahí yo creo se lo quité el otro y pues se cayó, se me olvidó algo. Pues tengan cuidado, vales. Vamos. Y entró. No, por eso se salió el otro, vales. Tienen que darle así vueltecita para atrás hasta que entre. Adiós. No, pues ahí está, así quedó. Esta es la parte de ese taponcito. Ahí para el que quiera comprarla o algo. Pues es de Chinolandia, vales. Bueno, pues acá vamos ahorita a ver qué vamos a hacer. Esto es nomás para que escucharan el ruido o algo. Si alguien sabe, algún mecánico de esos de mis seguidores que sepa este rollo, pues aquí estamos, esperamos respuestas. Ay, vamos a quitar esto, pues ya. Este fue un tapón provisional, vales. Bueno, pues ahí estamos, ya saben, saludos a Pochos Morochos. Y vamos a ver qué hacemos con este yunque, vales. Ok, adiós, bye bye.